Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tonse pamodzi tikudziwa kuti pakati pena pake padza pamachitika zionesero zosiyanasiyana apa mkhani makamaka pa zifukwanso zosiyanasiyana, koma chifukwa chimodzi chomwe chimatipasa chidwi ndi chifukwa cha system ya Smartmatic, chifukwa chimene anthu amadanirana nayo Smartmatic kodi ndi chani, ndipo chosekesa komanso chokupasa chidwi ndi choti Smartmatic muno Malawi sidagwirepo mchito akakhala koyamba. So tikuona kuti bweranso pa page imene ya Stagic mkulu amene iso amakhala kuzukuta mkhani za mateknoloji kwambiri za mafoni anu akavuta amakhala akufotokoza pa tsamba lake la mchezo la Facebook, ndipo amathandiza kwambiri foni yanu ngati ikupenga kungopita pa Facebook ukasearch kuti Stagic mukapeza vuto lililonse ndi momwe mungathanirane nalo. So akulu amene adafunsidwa zokhuza Smartmatic kuti angoifotokoza momveka bwino kutengeranso kwa amene sakuidziwa. Kwa amene mukuidziwa pamodzi pano ndi kuti tingokukumbusani kutengeranso zomwe zafotokozedwa pamenepa. So kodi akuti chani za Smartmatic? Akuti wina akundifunsa ku inbox atase Stagic iweyo za technology umazisata tafotokoza kodi Smartmatic machini imagwira mchito motani? Ndi Stagic yankha kuti ansa ndi nditi nzeru tanga tochepa. Smartmatic machini imagwira mchito chonchi ndipo ndifotokoza ubwino komanso kuyipa kwake. Smartmatic machini ndi machini amagesi ovotera omwe anakonzedwa ndi company ya Smartmatic omwe amathandiza kuchisankho chikhale chachangu, chotetezeka komanso choonekera. Kagwiritsidwe mchito kake kamayenda chonchi. Ndibwerezanso kuti Smartmatic machini ndi machini amagesi ovotera omwe anakonzedwa ndi company ya Smartmatic omwe amathandiza kuti chisankho chikhale chachangu, chotetezeka komanso choonekera. Kagwiritsidwe mchito kake kamayenda chonchi. Akuti koyamba Smartmatic imagwira mchito motere: ovota amadziwika kapena kuti verified mchingerezi ndi ID kapena chala, amayika ID yake kapena kupereka chala chake, kutengeranso zomwe tidapangisa register za chanzika zija tonse tikudziwa kuti timayikapo ID kapenanso chala. So chala chako chimakhala chili mu system, umayika ID kapena chala kugwiritsidwa ntchito koyamba, ndipo ovota saja amakhala akuzani mwandondomeko 2. Akuti ovota amasankha pa screen kapena kuti touch screen muchingerezi yemwe akufuna kumuvotera. Amatobanya akuti ine ndasankha APM, ine ndasankha Lazarus, ine ndasankha Oja zake, ine ndasankha UTM. Kuzera pa screen waika ID yako, wasankha chala chako, ibweresa kuti akuvota yu ndi James, akuvota yu ndi Maria, ndesankhani kuti mukumvotera ndani. Utobanya pa screen akuti ine ndikuvotera pakuti. Number 3 akuti machiniwa amasindikiza kupanga print out akuti pepala lomwe limadziwika kuti VVPAT loti wovota aone zimene wasankha. Akuti machini adzamazatulutsa pepala loonesa kuti a James avotera wakuti. Chabwino kenako kupitiza kuti pepala lomwe limadziwika kuti VVPA, akuti VVPA ili ngati lisiti lakuti wavota, ndipo lisitili umaligwira m'manja mwako nkupanga verify ngati chikuonesa zomwe wavotera. Akuti Smartmatic machine mazatulutsa lisiti chimene amachitchula kuti VVPAT, akuonesa kuti a James avotera kwakuti chidindo chawo kapena ID yawo ndimene pepala limakhala lili m'manja mwako. Kenako akupitiza kunena kuti kenako umakayiponya muka box kuti ma auditor azagwiritse mchito zikati zikumveka kuti payenda chinyengo. Okay, akuti pepala lija likatuluka iweyo umakayika mbokosino kusonyeza kuti vote yako yatheka, wavota. Mu screen aseva information komanso pepala la save information, chifukwa chimene amatengera pepala mukabokosi muja ma auditor kusonyeza kuti pasazayende chinyengo, kusonyeza kuti wina wake wabera. Mu system akabera pepala lionesa chilungamo, akabera pa pepala system ionesa chilungamo. Imeneyo ndi point number 3 ya kagwiritsidwe ntchito ka Smartmatic
Smartmatic. Number 4 akuti mavoti amasungidwa pa chimashinichi mwachinsisi. Smartmatic imasunga mavoti onsewa akuti mwachinsisi. Number 5 akuti zokusatira zimatumizidwa ku server akapena kuti kumphika akuti ziwerengeke mwachangu. Amawerenga okha machiniwa osati anthu. Smartmatic machine akuti imatumiziridwa kapena kuti mu server yake imakhala yasunga mavoti onse amene ayendera ndipo imawerenga yokha osati ndi munthu. Kenako akuti ubwino wa Smartmatic. Ubwino wa Smartmatic akuti mavoti amawerengedwa mwachangu popanda kugwiritsa ntchito anthu. Mongo kumbusana kumtunda kuti mawerenga kagwiritsidwe ntchito ka Smartmatic. So apa kuti ubwino wa Smartmatic, mavoti amawerengedwa mwachangu popanda kugwiritsa ntchito anthu. Mashiniwo amapanga okha zimenezozo. Number 2 akuti mavoti amatetezedwa ndi encryption kapena kuti mchichewa chitetezo choti outsider munthu wakunja asaone zomwe zili mkati. Mavoti amatetezedwa ndi encryption, munthu wakunja outsider asaone zomwe zili mkati. A president akuti kapena aku opposition asaone zomwe zili mkati. Mavoti amatetezedwa kumene kufunika kwa number 2. Kufunika kwa number 3 akuti pali pepala la umboni lomwe talitchula kale kuti limakhala ngati receipt lomwe mumapasidwa akuona kuti zonse zomwe mwasankha pa screen pa Smartmatic zabweradi pa pepalapo limene amalitchula kuti VVPAT logwira ntchito ngati receipt la vote yako. Akuti pali pepala la umboni ndipo VVPAT ndi receipt lomwe akuti ndi umboni omwe mupasidwa pamanja akuti mukayike pa bokosi lomwe ama auditor amalinyamula ndi kukawerenga ngati Smartmatic anthu akuti sipadayende bwino. Ubwino wina ndi umenewo. Ubwino wina aba kuti munthu sangavote kawiri. ID yako ikangovota koyamba basi imapanga expire. Ubwino wa Smartmatic akuti ukangovota kungoyikapo chala kawekapo ID yako akutusira receipt yomwe ikudziwika ndi zina lakuti VVPAT. ID yako imakhala kuti yapanga expire. So ungavoteso kawiri ukamvotera munthu wina kamba kuti Smartmatic imakhala kuti yapanga kale detect kuti John James Maria avota kale. Akuzamaliza ndi kunena kuti ubwino umenewo anthu aulumali samavutika kuti avote. Smartmatic ubwino wake ndi umenewo, munthu alesa amene ali ndi chilema komanso ali ndi ulumali kuvota kumakhala kophweka kuti avote. Umenewo unali ubwino wa Smartmatic. Ndafotokoza kagwiritsidwe ntchito, ndafotokoza ubwino, apa ndikufotokoza zofoka zake ndi mmene mungazipewere. Timandikumbusana kuti chilichonse chili ndi ubwino komanso kuyipa kwake. So apa kuti zofoka zake ndi mmene mungazipewere. Zofoka za Smartmatic ndi zitizo akuti programu ikhoza kusokonezedwa ndi ogwira ntchito, zitha kupewedwa popanga audit ndi software yosimikizika. Akuti programu ikhoza kusokonezedwa ndi ogwira ntchito pamene popo ngati sali okhulupirika, ngati sakuchita zinthu moyenera itha kusokonezedwa. Smartmatic iyo system akuti kuzeraso ma software kapena kuti zitha kupewedwa popanga audit, kuyang'anira bwinobwino ma auditor kuti anyamata akuyuza Smartmatic akugwiritsa ntchito bwino ndi ma software osimikizika. Number 2 akuti mahackers serious atha kusintha malizatsi pakakhala kuti ku server kunali anthu ogona, zitha kupewedwa pogwiritsa ntchito ma VVPAT receipts pa auditing komanso software ikhale yatsopano. Akuti ngati pano pa Malawi pampanje kapena ukukunja kuli mahaka serious atha kuhaka system ya Smartmatic. So tanena kale ubwino wa Smartmatic kuti imakutulutsira niso ni receipt yomwe imadziwika kuti VVPAT lomwe limakhala ngati umboni. So ngati ahaka system ya Smartmatic, receipt la umboni lija lomwe mudayika mbokosi lija ma auditor kakawerenga limayendesa bwino. So akuti mahaka ngati ali a serious komanso ma auditor amene akuyang'anira system iyi ali ofoka atha kuhaka ndi kusintha malizatsi zofoka zake zimenezo. China akuti makina akhoza kujululidwa kuti azibweretsa malizatsi olakwika, zitha kupewedwa pogwiritsa ntchito CCTV ndi ceiling.
akutero kuti makina akhoza kujululidwa kuwapanga kuti azibweresa malizatsi olakwika. Chimenechi ndi chofowokaso cha Smartmatic, koma akuti zitha kupewedwa pogwiritsa ntchito CCTV kuti izionesa zonse zomwe zikuchitika pa ground, kuti panabweratu amisheke apa adaza chunachuna system zimachitika zimenezo. Apaso kumaliza ndi kunena kuti anthu ena atha kupanga ma network attack kuti achedwese kuvota. Zitha kupewedwa pogwiritsa ntchito encryption yamphamvu komanso ma network odalirika. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.